Ntawm no yog phauj Mog thiab Yij Nyiaj ob tug lub neej, ces ob tug kuj tau muaj ib ntsis plaub ntug nyob rau ob tug lub neej tau sib ceg sib ntaus nyob rau hmo xiab 4 lub 5 hlis 2022. Ces qhov hauj lwm no raws li phauj Mog tau hais lossis tau tuaj rau hauv tswv zos no mas nws kuj nqa tau ib tug txuas, hu tau yog cov txuas liag thiab ib tug rauj, ib lub yeeb thooj tuaj pov rau hauv tswv zos tias ob tug tau muaj ib ntsis lus yawm yij siv cov ntawd ntaus no mas nws tau nqa tuaj li no thiab nws hais rau tswv zos thiab sawv daws tias nws yuav tsis yuav yawm yij li lawm no ces thaum no kuj yog hnub xiab 7 hauv lub 5 hlis 2022 ces yawm yij kuj tau tuaj rau hauv tswv zos tsev tuaj thov thiab coj phauj Mog rov qab no mas ntawm no yog kwv tij hu tau tias yog tab tom tham nyob rau hauv tswv zos tsev nrog rau neej tsa. Ces nyob rau hauv yawm yij kuj tsis muaj ib tug kwv tij tuaj li, peb twb tos tau ob hnub ob hmos li no los tsis muaj ces tam sim no sawv daws yuav los sib tham saib phauj ho yuav kam nrog yawm yij rov qab mus li cas hab saib yawm yij cov lus yuav hais rau cov neej tsa sawv daws li cas ces peb ho soj saib sawv daws sib tham ntxiv mus. Ces ua li no kuv yog nej ob tug, ib tug neej tug tsav mas kuv hais li no. Qee nkuj lwm kws twb tshwm hnub kws ib lawm no mas peb twb paub taag lawm no mas kuv yuav tsis rov qab tham qhov ko li lawm. Mas peb yeej paub tas Yij Nyaj koj yog tug kws txhum lawm no mas qhov no yog qhov kws kuv xav has. Phauj Mog yog tug kws tuaj rau tswv zos hab uas peb cov neej tsa tuaj has no mas qhov tshwj xeeb yog qhov kws nws tsis yeem nrug koj mus ua neej lawm no mas qhov no yog qhov kws yuav tau has. No ces has tau tas koj twb pum has tas koj qhov txhum lawm tab sis kuas vim yog koj tsis muaj ib tug kwv tug tij lug taab pov, tsis muaj ib tug kws yuav lug nrug koj sawv hab ua ntaub ntawv taab pov rau koj no mas yog li ntawd peb txhaj li yuav lug has rau saum kws lu lug dlawb peb txhaj yuav txug muab li no. No ces npaum no phauj Mog koj txawm has me ntsis txug Yij Nyaj saib qhov kws koj tsis yeem nrug yuav moog saib tom qaab no yog koj nrug nws moog lawm nws koj xav kom nws ua yam dlaab tsi rua koj hab ces qhov kws es nws tau ua yaav taag lug lossis tau ua tshwm li qhov kws Mog hais rua koj mas koj xav kom nws tsis ua li ntawd no mas saib yog yaam twg no mas kuv ua dlaab lug kuv tso ces koj has rau. Kuv ces kuv xav kom yog tias kuv rov qaab nrog nws ua neej ces, yog kuv rov qaab nrog nws ua neej los nws mus haus cawv los nws tsis muab kuv ntaus thiab nws tsis muab kuv tsa rau zej rau zos, nws tsis muab kuv coj mus los rau kuv tej neej tej ntawd hab nws tsis txhob muab kuv tsa rau tus ub tus no, rau zej rau zos rau neej rau tsav, nws tsis txhob ua qhov ntawd thiab nws haus cawv los los nws tsis txhob muab kuv ntaus. Txawm nws ntaus yog nws muaj, nws tsis haus cawv ces kuv yeej tsis xav li cas, kuv tsis tu sab rau nws tab thaum twg nws twb muaj cawv nws ua xwb. Nws ua koj kuv yuav tsis tau nws qhov nws kuv hais kuv, nws nkaus nws ua tsis tau neej los yog qhov ntawd xwb kuv, ces thaum no nws txiav tau txim siab nws tsis ua li ntawd lawm. Txij hnub no mus nws muab tej ntawd laim nws pib lub neej tshiab nws ua, yuav ua kom tau ib yam li nws cov lus has no ces txij hnub no mus yog qhov kuv tsis zoo sab yog qhov ntawd thiab yog qhov nws tseem niaj hnub muab kuv ntaus, mus haus cawv thaum twg nws twb muab kuv ntaus, yog zam twb ua li, yog zam twb ua li kuv zam tsis tau nws thiab nws ib qho yog qhov kws kuv tsis txaus sab hlo txawm yog ob yam kws nws haus cawv los nws tseem ua li ntawd thiab nws tseem yam twg los nws muab kuv coj mus lo rau tus ub tus no, qhov ib qho ob qho los nws muab kuv coj lo rau tus ub tus no xwb, kuv tsis txaus sab rau qhov no. Ces thov nej ob peb tus pab kuv hais qhov no. Yog li ntawd yawm yij koj ne, yog phauj Mog has li ntawd lawm koj puas lees tau tas qhov ko koj twb tau ua hab koj puas lees has tas qhov ntawd twb txhum lawm tag tag na? Ua tau li hab, nyob li yog kuv lees ua li, yog li no los puas xwm tej no ces kuv ib kav mus poj ntses. Txij hnub no mus yog ntaub ntawv ua tsis tau los muaj lub maiv kuai los kuj yog ib yam. Kuv tej muag kuv zoo tshaj plaws rau qhov ntaub ntawv na. Li ces kuv hais no, txij hnub no mus yog nyob li tias tas yog nws ho has tas yog kuv tag kis no kaj ntug yog mus kuv coj nws mus, yog kuv rov mus haus dlej haus cawv rov lug ntaus nws los puas sim. Hais txuj cai qaug rau kuv, kuv txhua tus saib mus rau saum tib qab luaj. Ho yog tias kuv muaj lus rau nej cov tsav cov kwv cov tij, lus rau tej ko zog no los kuv tsis tau. Tau nws tiv hais tias nws tsis kam hais quaj ntws rau kuv, nyob rau kuv kawg qab ncauj qab ntaiv kuv hais tsis tau nws. Yog kuv coj nws moog txug pig tsiv, kuv rov qab muab nws ntaus twm, nej twm tsav, tej no kuv lus. Ib kab mus nej tsav tso. Coj moog tas yog kuv xyum tsis txais tsis kab tsis nqe los tsis kab los puas xyum, hais muaj lub maiv kuaj tau. Nyob tom qab los xwb tas yog tim kuv los kuv dlawb huv lub tsev moog. Hais tias yog tim nws no los puas xyum, tshuav mej ua neej tsav mej tseem rau kuv hais. Kuv tsis txaj tsis rau nqe los puas xyum tas kuv tshuav kwv tshuav tij, yig tshuav neej tshuav tsav hab. Muab lub maiv no kuaj coj moog rau ib lwm. Has tas txawm ua neej ntawm rau nqe los puas xyum taag li moog, has tas yog kuv tsis tsim txaj rau nqe, kuv tsis xav fav lawm cov qub no los puas xyum, txawm tiv cai qab luaj cuam qhov tau nyob kuv puas. Kuv hais no rau nej ua neej ua tsav kuv xwb. Hnub no mus kuv tsis yoom kuv khiv, tej thaum tsis pum saib peb lawv ceev, lawv hais laij ntawm peb kuv muaj lub tsag muab txawv rau nws ntaus tsis muab txawv rau ntaus ka. Tau tas yav tag dhau lug koj kuj tau muab nws lam zaj neej zaj tsev, koj kuj tau muab nws ntaus haus cawv lug, koj kuj muab nws ntaus. Tsis tas li ntawd koj kuj siv cuab yeej coj lug sib ntaus, mas yog tej no yog tej kws koj twb lees paub tas koj yog tus txhum. Yog li ntawd kuv ua dlaab nrog mas kuv hais li nuav, kuv hais meej meej rua meb tug, yog koj ua yawm yij koj twb lees li ntawm koj lawm txiv ntxhais, koj yeej meem coj peb tus muam moog ua neej, lwm hnub peb tus muam yog muaj yam tub dlab txiv twg, koj ua yawm yij koj pum tau tas yog nws ua txhum lawm txiv ntxhais koj txhob maj ntaus. Koj yeej meem tuaj has rua peb cov kws yog neej yog tsaav tas mej tug muam txhum qeb no moog rua peb tod, mas peb ua neej ua tsaav peb yuav pob yuav ntuag peb tug muam tod lug nrug koj ua neej. Tab sis yog has tas koj tsi, peb tug muam txhum dlaab tsi, koj tsi tuaj has txug neej txug tsaav, koj tseem ca le muab ntaus li yav taag, muab qw muab tsag tej koj coj lug hem coj lug ntaus li no mas thaum ntawm ko peb ua neej ua tsaav peb yuav tsum tuaj nug txug koj, nug txug koj has tas yog koj txhum lawm tag no mas txiv ntxhais peb hu koj cuab tshaj rua peb tug muam, koj tawm dlawb los koj tsi ua yawm yij koj tsi tu sab rua peb cov ua neej ua tsaav. Ho yog tas lwm hnub peb tug muam yog nws moog choj moog kwv tag, txiv ntxhais koj tuaj has txug peb neej peb tsaav muaj tug dlaab tsi peb mam li tso cai rua koj. Qhov no yog qhov kws peb ua neej ua tsaav peb muaj cai quaj ntuag, peb muaj cai has, muaj cai txhev, muaj cai ntaus, kom meb ob tug lub neej rov qab moog ua tau lub neej. Yog txug qeb kws peb ua tsi tau peb tug muam moog rua qhov kws es yog kev yog cai peb mam li tso cai tuaj mus yav tom ntej. Txij hnub no moog koj puas kaav cog lug has tas koj yuav tsi ntaus peb tug muam ntxiv lawm? Hnub ko mas kuv has no kuv kaav cog lug, tab sis mas nyob li kuv tas yog tsuav dlawg li kev noj kev haus tej thaum tsi hum los yus nthe lug ua tau tau. Hnub no kuv ua dlaab nrog kuv has li no, kuv nug koj has tas koj puas yuav muab peb tug muam rov qaab lug za rua peb lawm? Hnub no twb muab hais taag moog, txij hnub no moog yog kuv rov qaab za kuv li mam tsum qhov toj. Txij hnub no moog koj tug muam lossis koj tug puj tuaj ncig txug neej txug tsaav, koj puas yuav muaj lub kws tas moog nkaug xaiv tim neej tim tsaav no, koj puas muaj lub no lawm? Lub no yog kws has yav taag lug los tej pam ntiav yus muab has li, tab sis mas yav txij hnub no moog txawm tas moog tsam neej tsam tsaav los puas nws tsam rov qaab lug xwb tej no kuj tsi muaj lawm. Nyob rua kuv mas kawg los moog los puas kuv yoom li no rov qaab moog. Has tau tas txij hnub no moog muaj ib sab ob qeg koj puas yuav kaav muab li kws tsag muab tsuas tej koj coj lug hem lossis muab tau yaam twg coj lug muab yaam ntawd ntaus peb tug muam lawm ntag? Tej no ces ua taag rho moog ces txij yav hnub moog los tas muaj qhov twg los mam muaj ncauj has ua tau zoo has xwb. Tej tus ces qhov twg no ces mus qab. Yog txug qeb kws koj ua li no peb cov kws ua neej ua tsaav peb muab koj coj mus tso rua huv txuj cai kws yog txuj cai fab luj nyob nub mas thaum ko koj puas tu sab rua peb? Yog nyob li tas yog kuv tsi tsim txaj mej tso los kuv yeej tsi tu, tim kuv. Ua li ntawd has tau tas qhov no koj ua tij koj twb lees paub koj qhov txhum hab koj twb lees paub has tas koj ua li ntawd tsi yog li lawm no mas lwm hnub Yog tas ua txuj hnub no moog mej ua tau lub neej zoo lawm, peb cov kws ua neej ua tsaav peb tseem muaj chaw ncig. Tab sis tas yog txuj hnub no moog es koj has tau, koj ua tsi tau li ntawm ko, peb cov kws yog neej yog tsaav lossis npaa twm quas, peb muaj cai muab koj tso rua huv fav luaj thaum ntawm ko koj tawm dlawb tawm dlo, mas thaum ntawm ko koj kuam tsi taug peb cov kws yog neej yog tsaav. Kuv nrog kuv los li has kuv tsi tu sab rua mej li. Ua li ntawd ces yog li ntawd xwb, nyag ntsuj nyag lug. Ces hnub no yog hnub xab xyaa huv lub tsib hlis xyoo 2022, yog tag kis sawv ntxuv lub sij hawm kws txaus kev wb ob tug lug has tej lug no mas pom koj ncu ntsoov has tas hnub no hab lub sij hawm tag kis no lub sij hawm kws peb tug lug has tej no lwm hnub yog kuv tus muam ua tshum rua koj ncu ntsoov has tas koj rov qaab has lub sij hawm no rua kuv, kuv muaj cai yuav phob yuav qha kuv tus muam rov qaab lug txug koj ua neej. Has yog koj ua lub neej tsi txawv li peb txuj kev txuj cai lossis qhov kws peb twb tau cog lug no lawm, ncu ntsoov tas hnub no yog hnub xab xyaa huv lub tsib hlis xyoo 2026, yog tag kis sawv ntxuv lub sij hawm txaus kev wb ob tug lug tham tej no no na. Ua li ntawd yuav li no xwb. Kuv hais los ntxiv no na, kuv yog ua noog cov neej tsa tsuas muaj tus kuv hais los kuv tsis muaj, yog muaj no ces hais tuaj hais kuv li tau lus ne. Kuv hais los no thiab, nej txawj ua, nej tsis txawj los nej hnub tias cab ntsuam mas ntse khuav, txog ntaub txog ntawv ua tsis tau ib yaam kiag na. Tau ib hnub ib hmos, tau ob hmos ob hnub nyob lawm, mas kwv tij mas tsis muaj ib tug tuaj. Nej tsa los cov txheeb txheeb niam txiv yug nyob deb deb, ces lawv kuj tsis tau paub li thiab. Ob lub xeem txheeb no na, lawv tsis tau paub li los. Ces kuv hais los ntxiv no, tus tev ntawm koj tus kheej, koj yawm yij koj feem coob pheej ua kom tau raws li koj lus has. Kuv tsis yuam pij koj, yog ntawm kuv muam kuv tau yuam kev lawm, coob pheej ua kom tau. Ho yog neb tsis coob pheej los no mas kuv hais no, peb ua neej ua tsav peb nyob rau ntawm no peb mus raws luag, tej tug cia lam mus muaj luag tis xwb kuj muaj, yus hu luag luag tsis hu yus twb muaj. Ua li mas kuv xav tias neb ua zoo xav thiab ba điều ntawm nej hais ko no mas txij hnub no rov yav mus mas koj tsis yuav rút kinh nghiệm. Koj haus cawv, kuv tsis txwv. Haus cawv feem paub kev cai haus cawv haus qaug pw twj ywm. Yog yuav caav cuam dab tsi, xwm txheej txhaum qhov twg, tab meeg tab pem hais, ua li cov tsis hais dám làm dám chịu. Yog tias yus muab qhov cawv coj los ua, qaug cawv ua zoo cawv los ua tsis paub, dab tsi los tsis paub ua li lawm, kuj nyob twj ywm xwb ua ua li no no. Ua dab laug los kuv kuj tsis txaus siab, rau qhov tias kuv pom nej ua no mas lub zej lub zos saib tsis taus yus. Hais nej na, yog tias koj coob leej tau li ko los no mas koj ntsib xeev laus ib los, tuaj txog no los no ces nej rov qab mus nej tso ntsoov nej cov lus. Cov tog kwv tij puas muaj leej twg hais? Nej tog kwv tij, txiv nyiaj los, tog neej tsa puas hais? Yog nej ob tog kwv tij tog neej tsa tsis muaj leej twg hais no ces kuv yuav hais, kuv yog nej ib tug hauv zos, yog neej tsa tes los rau ntawm kuv. No mas kuv hais rau neb ob tug yau no lawm. Thaum no peb twb ua tau xya li puas tas, pab twb hais tas peb twb ua xya tau ob hmos ob hmos. Yog neb qhov plaub no los tsis tiav li, txhob mus yav no rov qab mus neb twb cog lus tag lawm yog tag kis los sij hawm rau neb twb cog lus tag. Mas ntaub ntawv ua tsis tiav li no ces cog lus tag peb twb yog zam txuas rau nej heev. Yog nqa rau saum txoj cai, saum kev saum cai mas neb rau peb nplua ntag. Peb yog ua siab ntev ces peb lub zos no hab rau peb lub, peb cov Hmoob yog ib co Hmoob txom nyem, tsis xav ua qhov nyuaj rau nej. Yog pom neb txoj hau kev mas yog thaum yog ib puas tua lawm no ces thaum no neb cog lus kom rov mus ua tau neej no ces peb zoo siab heev. Hais tias thooj tag kis no mus rau rov yav saum no, hnub puav saum no yog neb tseem rov ua neb tes hauj lwm ua quaj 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 ntshai zej ntshai zos li ntawd, neb nqa tuaj txog ntawm kuv, kuv yuav nqa rau saum kev saum cai na, yau na. muab neb nplua lawm ib yam tag, tuaj hauv peb lub zej lub zos no tag, kom tshuav lub ntsej muag tag, kuv nim tso mus rau nom tswv muaj ib tom no na. Thaum no yog zam nej hais, rov mus xyaum zoo zoo li coj tej me nyuam ua noj ua haus, pub tej me nyuam kom txawj ntse, txawj zej txawj zos na. Txhob muab poj niam ntaus quaj ntaus plhuav tus zej zos, xyav yus lub koob no tus na, xyav yus lub koob yus lub npe tsis zoo, coj raws li kom luag tej kwv nyob raws zej raws zos kom yus muaj chaw khom chaw ntauj chaw thuv na. Kom tej dab laug no muaj lub chaw cia siab rau neb ob tug kwv na. Kuv yog ib tug tswv zos kuv hais li, neb coj zoo hab peb cov tswv zos ne mas coj tau zoo rau nej tag. Kuv lo lus kuv hais li xwb. Thaum no lam txhob ua nyuaj lawm. Kuv tsis yuav muab nyiam, tua los yuav muab nyiam, tsis yog ua li li. Ua lub neej uas tav mus li xwb. Ua li koj mas pom no kuv txo hais ntawm koj feem ua tab mas kuv yog hais ib nyaj tab sis mas kuv hais koj feem. Hnub no yog hnub twg yawm yij tuaj tog koj ntawm peb rov qab mus nrog yawm yij nyob os. Ces yog li ntawd yawm yij twb hais li ntawd lawm, koj mus koj yuav tsum xyum koj lub neej tshwm txaj. Lu lus twg yus yuav hum has yus tus tswv ua tuab zoo has, lu lus twg yus yuav nthe yus tus tswv ua tuab zoo nthe. Yus tus tswv mas ua caag ua lawm lub hwj chim yeej yuav luj dua yus. Yog li ntawd yus tus tswv has ntau lus yus yuav tsum khaws hab tsi txhob xav tas kuv yog puj mas kuv yuav tsum ua kuas kuv yeej, tsi yog li ntawd. Koj ua muam mas kuv has li nuav, moog txug zaub mov noj, tej ko yawm yij yuav noj qaab noj tsuag noj dlawb ntsev li caag, yawm yij kuas koj ua koj yuav tsum tau ua raws li yawm yij sab nyaam os. Zaub mov qaab ntsev hab tsuag mov tawv hab mov muas li no, yawm yij yuav koj qhov no kuv has koj ua muam li no koj yuav tsum tau ua txuas yawm yij os. Tsi yog has tas yawm yij kuas koj ua mov tawv koj mus ua mov muas, yawm yij kuas koj ua mov muas koj mus ua mov tawv mas qhov no yawm yij tuaj has txug peb cov ua neej ua tsaav mas peb tsi zaam koj os. Has li ntawd kuas koj to taub, has txog no koj to taub ntau. Yawm yij tej khaub dluag muab tso rua qhov twg yeej meem sau hlo mus ntxiv mus ntshua, txhob ca yawm yij khaiv tas koj nam ca kuv, paab kuv ntshua kuv tej khaub dluag, txhob ca yawm yij khaiv li no, mas li nuav tsi xeem. Yog li ntawd yuav mus ncig zog yuav mus txuj kev twg yuav tsum has tas koj txais koj nyob no kuv moog li nuav, tej zag ntxhais sij hawm yuav ntev li no kuv li lug txug has txug koj paub es koj nyob tsev no ces yog kuv lug tsi txug no ces koj ho ua mov tog peb yuav nam tub. Yuav tsum muaj li no. Tsi txhob has tas koj moog koj txawm tsi has yij nyaj, yij nyaj txawm tog npau tawg txawm ca le lug muab koj ntaus mas qhov no koj twb dlawb khaws tau kab las. Koj yuav moog qhov twg, yuav moog ntsug tus viv ntsug tus ncaus twg, yuav moog ntsug tus neej tus tsaav tus phooj ywg twg sib tham mas koj yuav tsum, yog yawg tsi nyob tsev mas tsi qab has tab, yawg nyob tsev mas yuav tsum has me me tas koj txais kuv moog mas kuj lwm mas yog li nuav li nuav, kuv moog li nuav mas sij hawm tej zag ntxhais yog lug tau ntxuv mas li nuav tab yog lug tau lim mas yog li nuav no mas qhov no yog qhov twg koj yuav tsum tau thoo kua rau yij nyaj. Thoo kua rau yij nyaj, yog koj twb thoo kua li nuav lawm, yog koj moog lug rov qaab lug yij nyaj muab koj ntaus tsi ntshai, muaj peb cov kws ua neej ua tsaav peb yuav sawv lug has. Ces kuv has txog koj yeej to taub ntau, mej yog cov hlub lawm, mej yog tus kws pum lub ntuj ua ntej, peb yog tus pum lub teb qab, mej yog tus kws noj ntau ob ntim mov mas mej yuav to taub ntau mas tsi taag kws peb yuav has ntau, tab sis kuas nwg nuav mej twb tuaj txug neej txug tsaav no mas lu nuav yog lu kws kuv yuav tau has mas koj yuav tsum ua li nuav. Hnub nuav no ces txaus sab nrho mus ntsug yij nyaj ua neej kaj, ntsug yawg ua neej, rov qaab mus txhob li txug yaav taag lug li lawm, has qhov txhab lawm xwb. Hnub no taag hnub no, taag saum rua thaum no, pib huam naj moog rua yaav tom ntej yog has cov lug txhab li lawm xwb. Es ua li nuav peb cov ua neej ua tsaav peb txhaj tau chaw ncig, peb txhaj li xaam tas ub peb tshuav ib tug muam tug yawm yij no tsug peb caug lawm peb yuav coj peb cov nyuas mus ncig yawm yij, ncig puj nyaj lawm peb li tau li nuav. Yog tsi li ntawd mej ua lub nam neej ntshua ua nab li nuav txawm mej muaj pluag qaab pluag tsuag mej hu tas ub cov dlaab laug tuaj los peb twb tsi pum qaab tuaj. Yog xyov tuaj yawm yij puas yuav zoo sab los sis tuaj peb tus muam puas yuav zoo sab mas qhov no yog qhov kws peb tsi pum qaab ncig mej. Yog li ntawd txij hnub no moog rov qaab mus ntsug yawm yij ua lub neej, rov qaab mus ntsug txhob li txug yaav taag lug li na. Yog koj tseem li txug yaav taag lug yawm yij muab koj ntaus koj twb yuav dlawb khaws tau. Has li ntawd rua koj ua muam koj to taub. Ces ib qhov txhab ces has lug txhab lawm xwb ces ua li no es sij hawm twb lig hab no ces yog li no xwb. Es saib mej ob tug puas yuav muaj ib lu lug twg ua xeev laus tsaug, puas muaj ib lu lug twg ua cov neej tsa tsaug mas xaus li no xwb. Vim puab tuaj ntsug mej nyob tau ob hnub ob hmos li nuav mas ua xeev laus tsaug xwb las mej ob tug kuv xav. Kuv yuav hais no na, kuv hais rau yawm yij ua ntej, kuv mas kuv yog ib tug kwv. Tej zag mej cov tij ua tej qhov hauj lwm li no mej xaav tas ab keeb liam tsis yuav leej twg tsawm cas mus huv nom huv tswv puab hais tau caag yuav caag no mas kuv tsis pum zoo. Qhov mus huv nom huv tswv mas kuv hais ncaaj nraim tas kuv tsis pum zoo yog caag. Mus huv nom huv tswv mas siv raug cov cuab yeej uas yog rag, yog rauj, cov cuab yeej tua neeg no mas mus yuav raug hnyaav na. Yog luag muab qhov no xws li hnyaav na. Ces yog li mas kuv txhaj le tas cas sib tham no, thaum sib tham no los mej ho tsis txawj sib tham zoo, ho tsis nrhav kwv nrhav tij lug txaus es yuav tham tau sai, es yuav tham ua li 30 feeb xwb twb tav lawm, tab sis muab coj lug rub ua rau peb hnub twb muaj. Yog sij hawm peb twb nyob ib hmos kaj ntug li no. Tej zag yog mej txawj xaav no mas mej yuav tas wb lub neej mas yog muaj cov hab nrug paab khu. Mej tsis txawj xaav yog mej tas cov hab muab peb ua khwv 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 muab peb khuab tsheej hnub tsheej hmo. Tab sis qhov tseeb tag peb cov no tsis yog noj mov tuaj nyob li no na. Kuv yog nyob sij hawm ntau li no mas kuv npau taws. Sij hawm siv ntau li no lug nyob khoob, lug nyob tswj yug tsis tsaug zug lug nyob li no. Yog tas kuv nyob tsev mas kuv tau zoo pw, nyob tsev tau zoo mus khwv na. Nyob li no taag tsheej hnub tsheej hmo li no, npau kuv taws heev. Yog tas tseeb yog tas txwj no mus ua tsis tau lawm li ntawd tseem ua ib qhov twg txhum lossis hais kis txug kuv lossis kis txug neej txug tsaav mas kuv tuaj kuv kuj tsis yog ua tuab zoo hais li no, kuv kuj tsis yog tas kuv yuav hais kev hais cai, kuv yuav nrug mej hais kom muaj hauv paug hauv ntsis xwb ntag. Es no yog qhov kuv hais rau yawm yij ko. Phauj los kuv kuj hais, koj rov qaab mus no ces txwj no na, yawm yij ua twg tsis yog no los koj tsis tsawm ntsuv ntsuav tas koj twb ua ntaub ua ntawv ne, koj twb cog lus li no rau tus ub tus no ne, koj kuj tsis tsawm li ntawd na. Yuav ua tuab zoo hais tuab zoo nug, yog tas nws tam tseeb tswj tsis tau nws tus kheej, nws ua li qub, nws ua qhov twg tsis yog no los koj ho muab tham rau kwv rau tij, tham rau neej rau tsaav hauv zej hauv zog, suav dlawg ho nrug sib tham ntxiv mus. Koj yog ib tug puj ces koj tsis nyuam tau tas hais ib lus ob lus tas koj tsis ncu koj cov lug cov tsev los tsis txhob muab tej no coj lug nthe. Nthe li no mas tej zag nthe ntau tuaj, nws yog tus txwv nws tswj tsis tau nws kuj npau taws na. Ua li muab qhov ntawm koj coj lug khi rawv yug li, muab qhov koj coj lug hais rau yug txhua hnub mas tsis zoo no ces qhov no koj yuav tsum tau paub hab. Tej uas peb ua tseg kom muaj ntaub muaj ntawv lossis muaj tim khawv cai no twb yog ua kom tom qaab no tsis muaj tej ntawd xwb, yog muaj tej ntawd ces yuav tsis zoo. Es kom rov qaab mus no los txhob tig xaav tas ntaus ob peb zag lawm hais tsis tau, twb cog lus lawm ces tseem ua li hab ces yuav nrhav kev kom muab nws tso tseg no koj los kuj tsis ua li ntawd na. No yog kuv xaav hais rau koj hab. Ntxiv no mus xaav rau tej tub tej nyuag, xaav rau mej lub cuab lub yig na. Kuv hais npaum li xwb, yog hnub twg tas mej ua tau lub neej zoo lawm ces peb suav dlawg zoo sab, muaj qaab muaj tsuag yog mej li yog mej noj. Mej pum tas suav dlawg paab sib khu tau mej lub neej zoo, mej ua suav dlawg tsaug los suav dlawg zoo sab, mej tas mej muaj lub neej zoo lawm, kaav liam leej twg yuav nyiam zoo li caag los xij los peb kuj tsis yuav taij tas mej tsis pum peb txaj ntsig, peb yuav tsis hais txug tas. No kuv tsuas hais li xwb. Hais rau neb ob tug yau no ces neb tau nqa neb tej nyuag phauj yam riam hab rauj hab dab nyuag hniav tuaj no lawm no ces peb tseg hauj lwm txaus rau lub sij hawm no. Cov ko ces kuv tsis khaws rau neb los rov qab no, neb tseg hauj lwm kuv cov ko tuaj lawm ces kuv muab tua rau no ua ib lub teeb tus rau lawm kom tom qab neb tsis txhob cia siab rau cov no lawm los. Qhov no peb Hmoob lub neej muab tua. Hais kuv yuav tsawm neb ob peb tus, neb ob tug ob peb los na. Neb yuav muaj nyiaj yuav riam yuav txuas sib ntaus sib tua mus nqa rau tus ub tus no luaj li. Kuv hais rau neb os, tiag đối từ hôm nay trở đi, tej riam tej txuas yuav ua noj xwb nyab. Neb tsis tau siv no, ib hnub nqa ib rab mus, ib hnub nqa ib rab, neb muaj tsawg rab riam? Ib hnub nqa rab rauj, ib hnub nqa rab qwm mus, nej muaj pes tsawg rab, muaj pes tsawg nyiaj yuav li kuv neb? Nyiaj seem tes yuav nqaij noj los mas. Nej tseem ua no, Luag tuaj pom lawm tias ua raj rauj no yog ob niag nqa tuaj, ob niag ntaus cuav no mas đánh giá toàn bộ. Yus tsis zoo. Txij hnub no coj hais zoo mas tseem zoo mus. Yog tsis coj hais zoo tom qab nej rov qab tuaj ua li mas yog xeev laus lawv muab nej fam tib cawm. Tau ob peb hnub peb hmos lawv rov muab nej nplua tib teg, nej kuj ceb rau. Ho nej khav sib nrauj, yuav nrauj niam los yuav nrauj txiv los yuav nrauj, ib daim zais kas kev ua tsis tau li. Ua nyuaj rau peb sawv daws tshaj plaws, nyob tsheej hnub tsheej hmo tos. Hais tij rab ntawd peb yuav txhom thiab, peb tsis yuam nej ua, nej ua tau cas nej fais ua tau, ua tsis tau tas li. Nej nrauj nej tej me nyuam leej twg tus? Tus txheeb nkag tus noj, tus tsis txheeb nkag tus noj. Pom nyiam coj tuag, ib ntawm lawv nyob pog qaum teb. Ua koj niam thiab no tes txij kiag tham no cawm kuv tus. Txog peb lawm ces me nyuam lawm tsis pub noj, tus cem tus cem, kuv tsis pub li ntawd. Thaum kawg cov no twb tsis txhaum tus dab tsi tiag ne, kuv hais no ne. Yog xya me nyuam los ua no tiag do tsis txhob sib yuav. Yog xav nrauj niam pub tij nrauj txiv, nws fais muaj ceeb nyiaj tu kom tau. Yog txiv xav nrauj niam, muaj ceeb nyiaj tu kom tau cov me nyuam. Kuv nrauj kuv twb tu, kuv cov rau xya tus kuv tu tau du lug. Tsheb kuv yuav rau, tsho yuav rau, qhov ceeb nyiaj na vas, nta tub nta poj niam me nyuam rau yuav du lug. Nej yuav ua luaj li es tib qho no ruam tag npaum li no. Nej yuav ris siab mas ris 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 mas leej xau mas yog tais laim koj phauj mos kuv tau tas na ua na. Zam mus tsev lwm zaus tseem ua koj thiab. Hais tham rov txhov kuv tub koj tias yog tej nyuam yaus no, koj xav kuv tsis ntos koj no. Tsis txhob pub tawm nyab, kuv paub tias koj tseem muaj ib tug hluas nraug liaj quaj li cas no, koj hnyav thiab. Ntes tau tes ntaus txhab ntaus tuag nyab, ntaus ob tug sab tso tuaj mus rau nom tswv qeb siab los tus. Muab ntaus tuag lawm yuav raug kawg thiab. Nco ntsoov lo lus no tsis sab, tsis nco los no mas, neb tsis nco neb rov qab txog tsev nej nyiam ua cas ua. Kuv tias kuv hais npaum no xwb. Kuv nyob pog teb chaws Huab Tias, Cwm Npoo Thuam Cau, Xeeb Las tuaj tawm plaws rau lub teb chaws no, mus tav muab thun npaj xav li xu zoo hwm daj npoo tim lawm tsis muaj leej twg kom kuv xwb. Tsis ua no xwb mas nyuaj dhau lawm, hnub no kuv npau taws kawg li. Tawm nej no, nej tsis tau hais liab kuaj nws leej twg yog tias tsam tseeb ntes tsis tau tes tiag pom ntau zag lawm na. Mas mas yus dev noj kam quav, dev yeej yuav noj, muaj ib hnub xev ntes tau, ntes tau muaj ncaws tus tsis ua cas. Tej no kuv tsis txwv nej tiag na. Kuv ua npaum no xwb. Kuv hais no rau nej cov txhob, yog nej tshuav ib yam txhob txhua, nej tshuav ib yam txhob txhua, yog ua ib qho lub neej coj rau los cab rau ib no. Nej cov ob li ces yuav li ko cov ko hais xwb mas no los kuv tsis cab, hais ob peb lus hais tej mus noj kaus mov, koj lawv kaus mov, kuv ib kaus mov los kuv tsis yog tas nyob ntawm kuv, qhov no yog sawv daws nyob los ob peb hmo no sab sab no ces kuv yuav qhov zog tuaj ua ib qho mov sawv daws no. Tham peb kiag peb noj ib kaus mov ces peb sawv daws tuaj su. Thaum kuv me cov dlaab tsis coj noj coj ua, tu tau ib lub neej coj rov qab mus tsev lawm, yog ib txwm txaj no puas su li ib txawj xav no, rov qab los tu tau ib hu mej lus kaum pas tes. Ho yog ib txwm txawj xav los ib noj nchuav ntws los ib tuab tsis pum mej ne. Tau mej tu los ib lub neej nyob li xwm mej lawm no puas su peb, peb tsis muaj mej ib koob mom qhov twg, yus nyob mej lub ib koob khu ib lub neej. Kuv tsuas hais li rau mej, txhawj ib lub neej ne. Ua li, yam nej ob tug kwv tij zoo siab li ko no ces peb lus xaus li no, peb tso so hais rau peb ob tug kwv tij nag hmo kom khwv kwv cov dab laug, cov nej peb nyob ntev ntev ib hmo no ces nyiaj zoo siab nws ua pluag mov noj no ces peb noj ib pluag mov rau hauv kuv lub tsev no, ib pluag mov noj mov rau peb niaj niam.